Bann kamarad, bann frer, bann ser morisien, mersi pou zot prezans se matin a Port-Louis. Ou kone, kan mo pe koz ar ou, dan mo lapriyer touleswar, toulezour, gramatin tanto, mo pans mo papa. Mo dir li, gid nou, gid sa Lalians di Sanzman la, parski nou bizin twa pou gid nou. E zordi, se enn lokazion spesial. Se enn lokazion spesial. Sa semenn la, nou'nn pas par bann semenn difisil avek sa magouy sa gouvernman MSM la, sa gouvernman tiatwa. Manier ki li'nn fer ar nou. Zot ti pe rod magouy sa eleksion la. Me erezman ki nou ena bann sinpatizan, bann volonter, bann partizan, bann dimoun sinser avek nou. Zot travay lanwit lizour pou vey lekol. E zordi, kan zot pe mobilize an mas zordi, sa demontre nou ki zot ankor solider avek nou. Aster la, zordi, nou trouve ki se enn zour de fet. E se enn deziem lindepandans pou nou pei zordi. E se laviktwar, sa viktwar la, se enn laviktwar pou nou pei. Se enn laviktwar pou sa lepep ki'nn soufer la. Se enn laviktwar pou nou liberte. Se enn laviktwar pou nou demokrasi. Se enn laviktwar pou dir non a ladiktatir. Se enn laviktwar pou dir non kont dominer ki zot inn fer dan sa pei la. Viktwar pou nou mama Moris, later Moris, pou nou pei. E se enn viktwar personel pou Navin Ramgoolam. Personn mama Moris, later Moris, pou nou pei. E se enn viktwar personel pou Navin Ramgoolam. Personel. Manier ki zot inn finn arsel li pandan 10 an, manier ki zot inn finn imilie li, nou pa kapav aksepte. Mwa osi, mo'nn pas dan sa bann leprev la. Mwa osi, mo'nn sibir mesanste avek sa bann dimoun la. Zot lespri makiavel, zot lespri, zot atak ou personelman. E pandan sa 5 an la, ou kone ki zot inn rod fer ar mwa? Zordi, mo dir sa lepep zordi. Zot inn rod met ladrog dan mo loto. Zot inn rod met ladrog dan mo loto, sa bann dimoun la. Zot inn rod denigre mo fami. Pa kapav aksepte bann dimoun koumsa. Se pou sa ki zot inn donn zot 60-0. Inn montre zot. Mo ti a kontan remersie tou sa bann dimoun ki'nn ed mwa pandan sa bann moman difisil la. Vey ou devan ou laport, vey ou lor telefonn, vey ou partou, met video lor ou. Pa kapav aksepte sa. Pa kapav aksepte dominer koumsa. Se pou sa ki mo dir, Pravind Jugnauth ti kapav fer seki li anvi, kalomnie lor mwa, dir seki to anvi. Me zordi, karma, li lor li. Karma inn pran ledesi lor li. E mo ti prevenir li. Mo ti prevenir li dan sak konferans de pres, dan sak miting. Mo dir li, karma pou vini, lazistis divinn pou vini, to napa pou sape. E zordi, lepep morisien, zot montre nou laverite. Semin laverite, sete zot lakrwa. Zot manier vote ti bien inportan. Me zordi osi, nou tou nou fami, nou tou, nou tou nou santi nou lib. Sa lepep la santi li lib. E gras a sa trwa lakrwa la, e gras a konfians de Navin Ramgoolam, gras a konfians de Paul Bérenger, bann patriot ki kontan zot pei. E mo ti a kontan remersie tou nou 60 depite ki deryer nou. Nou remersie zot. Nou remersie nou kamarad Ashok. pou so kontribision a Choc Soubron. Mo remersie osi Nouvo Demokrat, avek Koushal, Lobine, Véronique, Varenne, Serge, tou dimoun ki'nn travay avek sinserite. Mersi a bann kamarad, bann aktivis Parti Travayis, MMM, Rezistans ek Alternativ atraver Moris. Mersi pou zot langazman. Mersi pou zot sinserite. Mersi sa trwa parti, kat parti ansam la, ki'nn travay dan lamitie, ki'nn travay dan sinserite e ki'nn travay dan fraternite. Sa, se enn moman inik pou mwa dan sa kanpagn la. Mersi 4 a 14 pou manier ki zot inn vote, zot inn fer nou konfians. Mersi a konfians ki zot inn fer dan Lalians di Sanzman. Mo remersie tou mo bann koleg, Michael, Ajay, pou zot kontribision avek mwa pou nimero 17. Mersi, nimero 17. Bann kamarad, nou bizin konpran enn zafer, mo pou terminn lor la. Sa gouvernman la, nou ena enn gran challenge. E so priorite de priorite, kan nou'nn al etidie, nou'nn mars lor koltar, nou'nn al gete atraver Moris, ki problem nou ena, lepep? Nou problem, se nou bizin kapav alez konsomasion bann Morisien. Zot problem kan zot rant dan sipermarse, nou trouve ki problem zot ena. Se pou sa ki nou'nn dir, nou bizin ki sak Morisien ena manze lor so latab. Dan sak fami morisien, nou bizin kapav. Se pou sa ki nou'nn met sa fon de 10 miliar ki Dokter Navin Ramgoolam ti anonse. Li inportan pou zot, lapopilasion. E nou'nn trouve pandan plizier lane, bann problem administratif, bann problem pansion ki koupe pou bann vie dimoun, e tou bann dimoun an zeneral. E dimoun ki pe al alexteryer pou al fer bann loperasion. Nou ena ker pou sa. Morisien, Morisienn, mo pou termine, mo pou dir zot enn zafer. Anou travay ansam. Anou travay ansam. Travayer, fonksioner, sekter piblik, prive. Ler pou vini, ler pe vini pou ki nou solider, nou. Ler pou vini pou nou kapav amenn bann amannman kouma lalwa Covid ki ankor existe. E mem ena boukou restriksion lor sa lepep morisien la. Nou, nou dir non a lotokrasi, nou dir non a ladiktatir, parski nou le ki enn pep ki libere, zot enn pep ki libere avek sa 60 0 la. E nou eseye, kamarad, met lame ansam, met lame ansam pou nou kapav ramenn sa linite nasional ki nou ti ena touletan. Mersi boukou.